Nos ta deeskalá e fase di krísis i nos ta bai pa e fase di rehabilitashon ku na hulandes nos ta yama herstel. E fase di herstel aki lo dura te ku 31 di desèmber dje aña aki. Kiko esaki ke men? E ke men ku nos no ta bai traha mas ku e landsbesluit, e dekreto, ni e ministeriële regelingennan, e MR, basá riba e calamiteitsverordening, e lei di kalamidat, i nos ta trek in e landsbesluit entrante awe, 12 di sèptèmber 2022, den kual a dekretá covid komo un krísis. E rehabilitashon ta parti di e krísis, pues mi kier ta enfátiko ku nos no a rekuperá ainda kompletamente na e 100%, pero pa loke nos tin ku hasi, nos no mester sigui hasi uso di e dekreto basá riba e lei di kalamidat. Tin dos aspekto ku tin nos hopi preokupá ainda ku ta parti di esaki, ta efektonan sosioekonómiko ku e krísis di covid a okashoná i ku ainda nos ta sintiendo, i e parti di salud mental ku ta un parti ku tin nos hopi preokupá. Nan ta delikado i nan tin nos atenshon i lo haya mas atenshon den e fase akinan. Pues kiko abo komo siudadano di pais Aruba mester tene kuenta kuné desde awe? Desde awe, Covid ta bira meskos ku kualkier otro situashon, bo por kompar'é por ehèmpel ku un bruela, ku e responsabilidat di kuido ta seka abo. Gobièrnu no ta bai tuma medidanan mas pa kuida òf pa yuda bo kuida. Si bo ta sinti malu, akudí na bo dòkter di kas i e lo guia bo den e proseso. Tèst, isolá i kuarentena no ta obligashonnan legal mas. Sinembargo, nos ta rekomendá si pa ora bo sinti malu bo tèst. Si bo tèst positivo bo isolá bo mes i p'e famia tambe tene kuenta ku kuarentena. Lo no tin kontrol mas tampoko riba kennan ta keda paden òf nò durante isolashon òf kuarentena. Aruba ta konta riba abo pa abo karga bo responsabilidat pa esaki no bira un krísis mas. Covid a kousa hopi pèrdida i hopi dolor, i ainda nos no a kaba di rekuperá di tur esakinan. Nos ta kòrda 13 di mart 2020 ora e promé dos kasonan a wòrdu detektá na Aruba i nos a tene un konferensia di prensa akinan pa anunsiá. Dia 16 di mart nos a sera skol, nos a sera frontera. Den e simai nos a bin ku un toke de keda i tur esakinan ta kosnan ku nunka ántes Aruba a yega di eksperensiá. Nos por a mira nos kayanan bashí, nos aeropuertonan bashí, nos aeropuerto bashí, nos hotelnan bashí i un temor i preokupashon grandi bou di henter nos komunidat. Kiko ta bai pasa? Kon nos ta bai rekuperá di esaki? Sinembargo, un biaha mas Aruba a bin hunto i nos a mustra ku ora nos para hunto nos tin un forsa inmensamente grandi di resiliensia pa nos bin bek, lanta bek para riba nos pia. Ya kaba dia na komienso di yüni nos a kuminsá ku habri frontera ku Merka, ku Hulanda i despues ku kruseronan. Tabata tin hopi preshon den e periodo akinanan. Preshon espesialmente riba nos kuido, hospital, intensive care. Tambe riba órden públiko pa mantené órden durante di e toke de kedanan, etc. DVG a mustra su kara fuerte ku e tin i por a atendé ku tur e taskforcenan i tur e tareanan grandi ku nan mester a atendé, tur e call centernan tambe. Nos tabata tin un maneho di tèst i despues un maneho di vakunashon ku tabata ehemplar pa e region akinanan. I esei ta danki na nos profeshonalnan, nos frontliners ku a hasi tur esaki posibel. Aruba a eksperensiá sinku diferente wave. Si nos por haya e slide ei riba e pantaya, sinku diferente. E promé ku nos a kere ku ta esun di lo a dal nos mas severamente tabata eigenlijk esun ku a dal nos mínimo. Esei tabata na komienso di 2020 na mart i aprel. Despues nos a mira ku na ougùstùs te ku novèmber nos a haya un wave un poko mas grandi ku tabata e number dos. Ora ku nos ta serando aña 2020, el a bole kunsa lanta kabes, pero no a haya piknan halto, pero el a man'é bai i bolbe i p'esei e wave number tres, e ola number tres tabata ta mas largu, te na mart òf mei di 2021. Despues na yüli di 2021 nos a mira atrobe ku nos a e kasonan a bole kunsa oumentá i esei tambe a kousa problema ku nos mester kore atendé ku nan kinan. I e último wave ta esun Omicron ku a dal nos mas duru, ku ta di desèmber 2021 te febrüari 2022, ku ta esun ku a afektá nos turismo atrobe hopi hopi despues ku nos a kuminsá rekuperá. Despues di esei, danki Dios, ku koperashon di tur siudadano di nos pais, nos a logra pa baha esakinan i ya awor akinan e kantidatnan ta bou kontrol.